Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya cónibar, 13 tarík, 9 mac, 2025-or hóboror surhí. Bormar Arkan State-or bútore ARSA loi Mog bagi e terrorist loiyóre dinottú dine larái bari aiyér de yíanot mazé Mog pablik ókkol becá-becí ferecanir hálotot asé de yíanor hóbor. Bormar Arkan State-or bútore zóredde boiyar táçal maronor zoriya ancto zon manúic mori giyói de yíanor hóbor. Israilor hókumotor torfóttu Gaza edde Katar e duní decót mazé hámela goijjé de íinor bisar loi UN-ot mazé boiçókot boiccé de yíanor hóbor. Onoráre hoiyí de iínor babote aró kessú buzái hoiyóm bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State-or bútore Rohingya ókkolor torfóttu nizor hók ar azadiré faibolla bóli hátiyar dóijje de dhái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loi Mogor torfóttu hátiyar dóijje de dhái e terrorist ókkol loi Arkan State-or bútore asé de Mondu cóorot edde Butidong cóorot aró oinno oinno zaga ókkolot mazé dinottú dine becá-becí larái bari zargói bóli hoói Mogor torfóttu Mogor midiyat mazé ferecanir sáñte lekáleकी gorédde yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan State-or bútore Mondu cóorot mazé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-r lorasora bari aiyédde yíanor zoriya Mog pablik ókkol becá-becí dhoror hálotot edde ferecanir hálot loi Mog hátiyar dóijje de dhái ókkolor uore hóraf enzam dedde yíanor fúañtiyane. Aró endilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army-r torfóttu hoiyé de muúmikká Arkan State-ore Rohingyar kobzat mazé zetodin fán no, etodin foijjonto larái gorí zaiyum bóli hoiyé de yíanor fúañtiyane. Aró hoiyé de dec bidecót asé de Rohingya ókkol beggún mili Arkan State-ore hára azad gorí faribólla bóli duar aros goijjé de edde aró endilla larái gorédde íbat mazé duní dhaáiyor torfóttu becá-becí luksani hálotot mazé mukabela gorá forilé yó ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ókkol naing ónot mazé acá bicí asé bóli yó ARSA-r torfóttu ART, Arkan Rohingya Television News TV-t mazé riport goijjé. Yían óiye de ARSA Arkan State-or riport. Bormar Arkan State-or bútore asé de Mraú hoó de cóor yíanot edde aró oinno oinno cóor ókkolot mazé kudurotir torfóttu becá-becí zór edde boiyar boónor zoriya ancto zon manúic mori giyói hoiyé de, éçe bútore fañs zon Rohingya de yíanor fúañtiyane. Aró endilla becá-becí manúic kudurotir táçal maronor cíkar óiyoré mori giyói de edde luksan óiye hoódde yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan State-or bútore asé de endilla becá-becí cóor ókkolot mazé kudurotir torfóttu táçal edde zór boiyar boónor zoriya manúic ókkolor janmal ókkol hári zargói de edde murafara alcacot mazé zaite becá-becí muckil óigiyoi hoiyé de yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan State-or bútore asé de endilla Rohingya ókkolor torfóttu dec bidecót asé de Musolman ókkolore duar aros goijjé de yíanor fúañtiyane. Aró endilla ehónor thaimot mazé Arkan State-or bútore asé de Rohingya ókkolottú solafira goitté mockil óigiyoi dé dec, jiníc fottor ókkolór dam becá-becí moóñga ói zargói dé yíanolla bóli háite loite becá-becí mockil óigiyoi hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan State-or ferecanir riport. Zalem Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttu Katar ar Folostinor Gazat mazé bekanuni hámela ókkol gorí aiyér dé yíanor bisar loi endilla UN-ot mazé házir óileyó zibá Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu asé, íbar torfóttu honó kanun ókkolóre mani nuaiyér dé yíanor fúañtiyane aró endilla Yemenot mazé bekanuni hámela goijjé dé yíanor uldha ekcon loiyóre zaibou bóli Yemenor Hóti gurufór torfóttu lekáleki gorí aiyér dé yíanor fúañtiyane aró endilla zalem Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye goto mitingot mazé házir óiye dé thaimot mazé hoiyé dé, ziyán Folostin asé yíanoré añárár hátot mazé aní nofarí dé yíanolla bóli Folostinor Gazat mazé zibá hátiyar dóijje dé dhái Hamas asé íbaré añára dinottú dine larái ar dron ókkol mariyóre Gazattún duñraiyóm én hoi Israilor lidar Benjamin Netanyahur torfóttu hoiyé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Israilor torfóttu Folostin hoóde dec yían Israilor én hoiyóre zalem Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttu dabi goijjé dé yíanor fúañtiyane aró endilla Kataror hókumot loi Amerikar President Donald Trump loiyóre ek tákileyó goto hoyek dinor bútore Israilor torfóttu Kataror Duhát mazé etek goijjé dé mamala yíanot mazé Donald Trumpe Kataror torfóttun Twitterot mazé honó kessú statement nóleké dé yíanolla bóli Kataror torfóttun Donald Trumporé inkar goijjé dé aró endilla dec bidecót soledde larái íinoré muúmikká cántir torof hól gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíano Twitterot mazé riport goijjé dé mutabek zana giyé. Yián óiye dé Folostin ar Israilor riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya onorá biyággulóre Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.